Panan Bulɛ kä diɔ̱k, tëëkɛ diit mi cɛ lat kɛ studio. Ɛn diit mɔ ruacɛ kɛ kui̱ mal kä kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 ɛmɛ, diit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, can jɛ liŋ kɛɛl, ko bi kɔn mi naan ɛn cɛ rial kä kɛ kui̱dan. Ŋotdɛ cɛ lat jɛn diit kɛn bɛ raar kɛɛliw duŋni ɣöö banɛ sample mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, diit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, wanɛ thi̱n. Din mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, go̱r jɛ gɔaa dee yɛn Bulɛ kä diɔ̱k dee yɛn jek kä Facebook kɛnɛ YouTube dɛ. Ko bia mɛn daan cɛ rial kä kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ, dee yɛn liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn cɛ nyin mal kä tɔ̱ cɛ kɛ ja̱ ti wanɔ. Ɛn mɛ naan go̱r kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee mal dɛr te thi̱n ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ, guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱ni dee jɛ lat. Kä ŋotdɛ wec ŋotdɛ thilɛ mal thi̱n. A jɛn mi kua mal kua jɛ lɛ thiec ɔni, artist Bulɛ kä diɔ̱k. Ŋäc kɔn Bulɛ kä diɔ̱k tëëkɛ diɛn mal ti ŋuan ti cɛ lat ɛlɔ̱ŋ jɛn, ram kɛl ki musician kɛl mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee na tekɛ mat kamnikiɛn. Ɛn gua̱th dee mal dɛr ti thi̱n ɔ la naath thiecä kä thiecä Kuoth kɛ ɣöö dɛr mal dɛr jɛ nöŋ. Ɛn diit dan pay kam raar mɛn pay yɛn liŋ. Ɛ diit mɛ bi bɛ raar kɛ jɛn gua̱th ɛn bee ɛ diit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ ɛn gua̱a̱th ɛ ti naath tekɛ thi̱n ɔ kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti dee wee wä nhiam. Go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö bia Bulɛ kä diɔ̱k bia jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ YouTube channel kɛnɛ Facebook dɛ ɛn banɛ wee wä nhiam. Ci loc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ nan ci nɔŋ kɔn. Ku ruɔ̱n ɛmɛ jagua a bɛ lɛ leny ni rundɛ kɔn dɛ ci duɔth la ruɔ̱n a bak la ciɛ bi lɔc kɔn.